Tọ́ òwe tòní ẹ jẹ́ ká tẹ́tí sí i. Wọ́n ní pé a kì í bẹ̀rù ikú, bẹ̀rù àrùn, ká ní pé kọ́mọ ẹni ó kú sí ni. A kì í bẹ̀rù ikú, bẹ̀rù àrùn, ká ní pé kọ́mọ ẹni ó kú sí ni. Èdùmàrè má fi kú ọmọ dára wa lágara. Please subscribe. Èdùmàrè kó má fi kú ọmọ ṣàdánwò wa. Nínú àṣà Yorùbá kan ni a tún ti mú òwe tòní jáde. Tí mo sọ fún wa wípé Yorùbá a máa ṣẹ̀dá òwe láti pàṣẹ àkíyèsí gẹ́gẹ́ bí òwe tí a ti sọ ṣáájú. Yorùbá wá ní pé a kì í bẹ̀rù ikú, bẹ̀rù àrùn, ká ní pé kọ́mọ ẹni ó kú sí ni. Ohun tí ó burú jù tí Yorùbá kì í gbàdúrà kó ṣẹlẹ̀ ni wípé kí òbí kó wà láyé kí ọmọ rẹ̀ kó sì ṣe bẹ́ẹ̀ kó jọ́lọ́run nípè. Tí Yorùbá a máa sọ nínú ìpèdè wọn kan wá ní pé ìran ńlá ní tojú ìyá ẹ̀ kó, ìran kan ní tojú ìyá ẹ̀ wọ̀wọ̀ ẹ̀jẹ̀, ṣùgbọ́n ìbànújẹ́ ni kí májèṣí ó tojú òbí rọ̀run. Wọ́n máa sọ wípé a kì í bẹ̀rù ikú, bẹ̀rù àrùn, ká pé kọ́mọ ẹni ó kú sí ni. Wọ́n á máa lo òwe yìí láti fi kí ènìyàn láyà. Wọ́n máa lo òwe yìí láti jẹ́ kó yé ènìyàn wípé kò sí ewu níbì kankan kí ẹni náà kó tara mọ́ ohun tí ó fẹ́. Nígbà tí wọ́n bá rí pé ènìyàn ń bẹ̀rù ohun tó yẹ kó ṣe tí kò fẹ́ ṣe bóyá nítorí ohun tó rò pé ó lè jẹ́ àyọrísí irúfẹ́ ìwà bẹ́ẹ̀, wọ́n á wá sọ fún irú ẹni bẹ́ẹ̀ láti ṣe kóríyá fún un wípé kó tẹ̀síwájú wípé a kì í bẹ̀rù ikú, bẹ̀rù àrùn, ká sọ pé kọ́mọ ẹni kó kú sí ni. Ìyẹn ni wípé ohun tó ń sá fún yẹn gangan dandan ni kó lọ dojú kọ ọ́. Ó sọ wípé a ṣẹ̀dá òwe yìí láti ipasẹ̀ àkíyèsí pàápàá láti ara àṣà Yorùbá. Bówe tòní bí ó ṣe tún mọ nù, Akíndélé Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní ń jẹ́ Abíóyè. Ẹ̀bẹ̀ kan tí mò ń bẹ̀ wá ṣáájú àti ní ìsìn náà ni wípé Please subscribe. ẹ subscribe sí YouTube channel mi Ọlámídé Ọlábàtà. A ó gbádùn ara wa dáadáa títí ìgbà míì táwọn tó fi pàdé ńkọ́. Àgbàrá ìfokòtò ire ò ní fò wá. Ó dìgbà kan, ire o. Please subscribe.